Hello YouTube family rok, hwnkhe jotono lamsogo haini hai Jabra Official Vlog channel o. Hwnkhe tini kheno belai no kha khamjaknai kok hai sana kwlaio. Hwnkhe chwng to saui mano, chwng o sal kisa swkango chini bukhuk Sanjana Debbarma je cancer manjagwi, mane cancer kosto khe ma tongmani. Bono twi no chwng je mansak chuba laimani, help khailaimani nugwi manwi tongkhana, tei kwbangma borokno chini borok hindi, bong borok hindi donation khailai je mansak chuba laimani norok nugwi manwi tongna. Hinkhe omo hai kheno bono puila to Mumbai o twlangwi rangni problem wnglaiwi phirok phailai phijak. Aboni yagulo tabuk je donation khailai je Tiprasa rok hamjagwi chubama bai bono Bangalore o chini Dara Bishal bai Dara Pohor twlangwi doctor naijakrokno twlangmani chini Bangalore o Sri Sankara Cancer Hospital o twlangmani yagulo aro bono narakjakliya, hai khe ba admit khaijakliya, aro ni direct refer khe rohorkha je Bangalore ni no ta kaisa hospital tongo, aboni mung khe Kidwai Hospital. Hwnkhe aro thangmani yagulo Dara, chini Dara Pohor bai Dara Bishal belai no dukhu khe norok bini bai pray simi khaidi hinwi saklai khe norok, tei bo hai bo hinwi sakha, tei 5 to 10% se bachina chance tong sio, amo norok bini bagwi je mansa surina simi tong sio, rang kotor ya boros kotor hinwi sakha, norok tam tam sakha khwnai naidi chini Dara Pohor ni khuktwi no. Bono suridi tabuk Isor rokni thani se. Chwng je manma try khaikha chwng doctor rokno try khaikha. Haiphano tabuk lukurok abono koinai je mansak Isorni thani yapharwi kisa suribai hambai. स्टेशन निकलो, पहले स्टेशन निकलो। Hello? Hingke chini kuya Sanjana no o Sankara Hospital o ni tabuk refer riwi Kidwai Hospital, Government Hospital o twlanglai tongo. Hingke sanani kuno kokthai kwrwi kha. Bedsheet देखो, bedsheet. Bedsheet देखो। Ani sir. Borok kwbangma se kuya song. Borok kwbangma help khaikha. Hingke kuya nwng tamo sana muchung kisa. Tamoni sanai, chwng je doctor bai kok samani saka, sawi doctor sono chwng inform khaikha, dukkhitojonok kok. Jara Sanjanani bagwi joto jara help khaikha, jotono hambai. Tamoni bini je kwthang tongsak chwng tamo se chubanai, chubalaikha, jotono help khailaikha. Tabuk khe chwng chini Sankara Cancer Hospital ni theke Kidwai Hospital refer khe nokha, chini Sankara hai khe treatment tei choli liya hinwi suda sai rwkha. Aswk durbhagya chini Sanjana bagwi bini thik kwthang tongsak jat namani chini rano paithago naisik sinai hinwi. Hambai, hingke norok onek kosto khaibaikha bo. Chini borok ba. Gari number na de. Nini ang bo YouTube rogo nugo ang. Norok nugwi mankha na chini Dara Pohor Debbarma tam sawi khwna rwkha. Belai no tam sana serious condition hai bo hinwi mano, aboni bisingo se tabuk government hospital, Kidwai Hospital o refer khai rohorjak hwnkhe bai naidi hamnani bo hai belai no chance kom o sogwijak, abo norok je mansa bini bagwi surilaijadi tei chini bukhuk Sanjana Debbarma ni condition to norok video nugwi man tongna tei bo bwswk mwktwi kwlai kapjak bwswk bini sorir no kosto khe fight khlaima tongkha norok nugwi man tongkha na hwnkhe amo bini bagwi je mansak surilai khe belai no hamnai hwnkhe ao kosto mosto hamwi phaijathwng. Aboni chini sanmung hai naimung. Hwnkhe tabuk chini dara Bishal Debbarma bo tamo sawi khwna rwkha norok bini khukni kisa khwnawi nailaidi. Tini no chwng kaisa update no ma phaikha, chwngno onek comment khaikha, onek message khaikha, onek call khaikha, chwngno update sanwi tongkha chini bukhuk Sanjana ni bagwi. Norok nugwi mankha chini dada Pohor ni video bo ba ani video bo chini bukhuk Sanjana no chwng hospital twlangmani. Chwng je prothom choose khaikha chini HCG, second choose khaikha chini Sri Sankara Hospital, abo motamuti expensive no Bangalore ni. Hingkhe aro twi mani doctor rok report tiport joto je nai borok yakar rwkha. Boni bisingtwi borok wngliya. Tamni wngliya hingkhe naidi bini cancer, bini starting cancer wngkha yathwini simi thangkha. Yathwini simi phaiwi pura bwsak jora sopaikha bini cancer, separate wngkha pura. Bini heart, bini liver, bini bones, joto jagao bini separate wngkha. Hingkhe tai bini kaisa tumor haibo tongo, bini je khikorok thaio tumor kaisa kotor khe tongo. Saimanya chwng to abo twma wngkha, abo doctor rok sao abo joto separate wngkha cancer hinwi. Hingkhe belai khe khairokma singcha chini lukurok naidi, chaya nwngya thuya chaya jero thang donation khaima nungo, jero video kholak joto chini bukhuk Sanjana ni bagwi donation sanma nungo. Belai khe khairokma singcha chini aswk thansa ni phan phunuk lai chwng chini bukhuk Sanjana no mwthangna bagwi chwng chaitok laimani. Ang belai khe mokolni muktwi kwlaio, miya bo ma kapkha, belai khe chini dada bo ma kapkha, bono khairokjagwi. Doctor oboni pore refer rwi rohorkha Kidwai Institute Cancer Hospital o, oro thangwi same condition borok bo narwkna soya. Bini sudu kaisa no lama tongo bini, omo wngkha chemo rwjaknai. Nok to joto saimano, saimano to saimano, saimano to saimanya tongo chemo tamo no hin. Bini je biopsy khaimani blood rok abo o Mumbai o Tata Memorial Cancer Hospital o. Hinkhe doctor suggest khaikha nok jehetu oro thangwi treatment rok khai phaiwi bini biopsy rok oro blood rok tong khe oro no thangdi hinwi borok bo sao. Mane sana thang khe mane joto doctor no yakar rwkha. Omo chini thani ya, doctor rok se yakar rwkha, chwng to kunu khaijaknai kwrwi, chwng kunu mwtai ya. Chwng just khokjak khoknai lukurok thani chubachu sanmano aswk simi se chwng. Chini dada bo thujakya, chini dada bo hopung thujakya, miya bo hopung thuya, chwng pura tension o. Hinkhe sakang khe mokolni muktwi kwlaio, aswk chubalaimani, aswk chini Tripura rokni je chwrai hwntwng, okra hwntwng, bura hwntwng, tei kaisa account number kwrwi bini, just video simi nugo bo. Chini contact number nagwi bini account na nagwi rang dai hojago. Bini kunu Google Pay se siya bo, online se saimanya bo. To phano bono 50 taka phano chubakha, 1 taka phano chubalaikha bono. Aswk khe bono maya khaikha, aswk khe bono khairokjakha. Sakang khe mokolni muktwi kwlaio. Chwng bo naidi bwswk kosto khe bini bai khachik laikha. Chini sakno rugi no rugi hinyawi. Salsa mai chao, salsa chaya khe tonglai lai bono chubalaikha. Nok hinkhe kok khe omo hai se chini bukhuk Sanjana ni bagwi. Just mwtai simi se saima sanai. Hingke norok to nugwi khwnai mankha na chini dara Bishal bo tamni sai khwna khe belai dukhu nanglaijak. O dukhu to nangma kokno. Je chini Tiprasa rok jotono pal khe thansa ni mari phunuk laiwi jotono bono mane Sanjana Debbarma no hamri bachari tubuna bagwi je mansak hamjakmani mari rwlaiwi bura chwrai khonai joto je mansak chubalaiwi je help khailaimani hai khe ba donation khailaimani bini bagwi je chubalaimani norok nugwi man tongkha na phiya mwtai rok sisinai tamni sanai hai tabuk hingke ang bagwi bini bagwi je mansak surilainai simi no baki tong sio. Hingke tini video aswkno norok bai next video rogo malai sinai tini tamni sanai belai no dukhu nangjaknai hai khe kha khamjaknai kok hai ma tongo. Kaisa cancer bo bwswk kosto khe soi ma tongkha na babi naidi hai da. Hingke aswk saisinai tini video rokno je mansak share khai laijadi jate bo nugwi saimana twi. Hingke aswk saui no hambai.